أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Gakire misilmi nake tulmati go na tufan kenyama alo ma wala kade wondara gon kana ke umma alquran fasar fira umma lonni khasabe ma alaka faham fi umma umar umarigi subhanahu wa ta'ala tantu tufan kenyama naxan birin baratalu a xa fa tulmati wonna birin xa talu be santunga kirin kirinma ala xa finda birin bayun ba xafarra won sesema semma tofan kenyama ala xa findi won be barayira ala xa won birin sari sebe won naxa hanya kosi won na suratu Ali Imran won naxa won ma wala xa detu inchallah a foloma id tusaiduna wala talwuna ala ahadin warrasulu yad'ukum fi ukhrakum. Wonnaxa alo ma wala xa de naxan dangi naboru biyasi wonna ghazwati Uhud ne ghazwa naxan falama ghazwatu Uhud wonnaxa na gere wonna fala ne misilmi xa xeera xuyma tandi na gere ala xa xeralu a ɲamaye nexe doxo geya fari won naxa mexi tongo suli Abdullahi ibn Zubair nana nuna ne ɲama xuɲira na loxoe ala xa xera naxibe alayhi salatu wassalam e xalu geya fari alu tokki gere ɲaxoyira xa kanira e xalu menni i naxa déplacer na abadan kafiri xa mini e boroma e nun misilmiye gere foloma ler naxe misilmiye nan sembe soto yete alu ala fala ke naxe e ma limane kafiri naxe gi ina giyama bilin misilmiye mu bire foxora e ɲoxono ma e barsiga yaxa e to siga e mu bilinxexe e mu sigaxexe e mansa geya nan ma bilin e naxa tefa geya fari e temana la naxe e mu mexi yo lina fo mexi fu o mexi fu nun firin e naxa ne faxa e naxa i xa base doxona a lexi na donxo i bara déplacer e bara goro geya fari e mu xera xa yamori me ala xa xera naxan fala ha menni nara gere mu faɲaxu misilmira ala xa xera alayhi salatu wassalam a fi xoroxo gbegbe sotone xazwatu Uhud wo naxa a ɲileɲin firin gira menni ne a xuɲi naxa bo wuli naxa minama misilmiye nexe lugeya fari nexa ma tandi sabura ala xa xera a ma sibe ke a naxe ala nana mago be a naxe id ana waxati ya xara Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam tusaiduna woton geyara tema wo gira wala talhuna me ko yomunu na wo yama na loxoy naxan na yara gbilenma ala ahadin hal mexi keren war rasul ala xa xera na loxoy sallallahu alayhi wa sallam yad'ukum awo xiliman loxe fi ukhrakum wo xammera ala xa xera mane ne loxe ibadallah ilayya ibadallah ilayya wa ana rasul man yakkir falahu aljanna anaxa wo gbilen e misilmi wo fantanamma wo fantanamma xeranara wo famma ana mexu yo yara gbilen men anaxa aljanna nebe kono mexu yo mo soto. Naxan ti naxan kura soto a xa yarabilen Ala xa xɛɛra ma birin siga girene birin naxa Ala xa xɛɛra luna alayhi salatu wassalam. Mixu yomu soto naxa yarabilen namiyon mema sallallahu alayhi wasallam yad'ukum Ala xa xɛɛra wo xilima fi ukhrakum wo xanbera fa asabakum Ala naxa woma soto ghamman kontofilira bi ghammin gbaku kontofili gbetera naxan nuna woma nde naxa ghamman ana woma soto bi inaxa na fasari ala ghammin sa kontofili bore fari nan nake Ala xa xeera sallallahu alayhi wa sallam awo yamoro fe wo xa luggeya fari xeera xui matande fe na hammerna woma a firiyande woman wo gife Ala xa xeera xuma alayhi salatu wassalam awo xilma womutin tide xeera matande fe na hammerina woma wo gifa xun fan na hammeri fan na woma xanmara wo gife gere misilmi a bara fala gere gbato kiw misilmi mi gima gere ma i xa siga xaali i mu gi ɲamande xama i sasa ɲamande fari wo gife gere kontofili keren wo xeera fallu fe gere a wo xili fe na fanna findi kontofili firin wura nana to Ala naxa wonbe benu ngay ayeli ana wala qad afa ankum ana kon naxan birin dangexi mbara diya wuma mun fere Ala naxa diya wuma likay la tahzanu Ala naxa Ala ku wo naxa fa sunnu ala ma fatakum fera naxan fulaxora cela veut dire wo gere galnaful naxan ma fera womna galnafuli soto wala ma anum fima asabakum naxan fan woma sotoxi faxera ma xone xoroxoyra Ala naxa xaalinu mu diya woma xeera xuyma tandi fe alima ɲaxankate nan wo sotoma wo fenan na baxi yete Ala tala lamma wo soxo naxan ma wallahu Ala xa mengeya khabirum dugure menge nara bima fima ta'malun wo naxan nabama ga kire misilmi wo mun se faxa fahamuxi aye gibara masen wonbe a misilmi fo wonga tinnamiyon me xuinama sallallahu alayhi wa sallam wo nalaxa xeera xu suxu won boye samane nana toxo wo maloni la belebele na Cheikh Ibrahim e tama xori e naxa mun fera to misilmi ye xalama xandi amu tonguma anaxa i bara Ala nan kulun yati Ala xa waliyema xaxilima ana koni mutinga Ala batude e bara namiyon me kule sallallahu alayhi wa sallam e mutinga birade namiyon me fora mexina lumu bira namiyon me foxora namiyon me xuma tandi a findima gbaluy nanna alu Ala xa menge a yabaxu wo mbeke a naxey summa na danga xambi anzala alaykum Ala naxa naxara guroma min ba'di al-ghammi wo xana kuisanni wo xana kontofili dange xambi amanatan boɲe sara nanaki toye gi gere kene ma i naxa siga i sa tiden naxe i naxa doxo i to a kulum menni e moxo na fe naxan kuyeki moxu maxa xone naxan kuy mo sege naxan kuy mo xa futunara mon fera mo xeera nan kuy ma tandaxe ituna kulun isundume ko Ala naxa na kulun Ala naxa naxe ara gure ma boɲe sara i xa boɲe sa findi min tere menni Ala naxa nuasa xi xoli nan dema yakhsha ta'ifatan kon naxi xoli fan amu birin xa soxo de Ala naxa ma kutu na naxa ba ɲamandera min kun woyama xi xolira nanaki xi xoli naxa mixin de soxo ba mixi kontofili koki xeexi na waxati te ko barso dunira boɲa bara sa Ala naxe a naxa xi xolira gurima isa tiden naxe ima guru den naxe hayinde naxe mo xine han daga manu ba moxon debel xanu bere wa ta'ifatun ɲamande tannu nana xi xoli mu ne soxu de ne tamboye musa xi xoli bane ne yara munafaqi nan naki naki na muslimi yama qad hammathum ne tan xa konta fili i xa kuyifu anfusuhum En gaxe yeta nan nuntinnira mo den naxe ke xe fama be fanyaba yazunnuna iyannu ma ñaxuñira bamene billahi ala xa mengeyara gayra alhaqi naxan mufindi nondi ma ñaxuñira munafaxe nan neke ene mun se ma ñaxurira bama zonna aljahiliya se kulentariya ma ñaxuñi ene kono i diine est ce que yen nondi nan ya muna naxa ke a muna balu naxan kuyiki xay xayra xa fe nondi nara yala yino mexi soto de no yimi sinuya mulaxara xa nondi diine nayki inna ma ñaxuñiye nan ma ñaxunma ala xa mengeyara anun diinera yaquluna ala naxa yeno a fala hallana enaxa yala ana moxo beba min al amri kelfe yamorindima min shay'in hal dondoronti nanan nake enaxa ah xaalinu moxo tan moxo tanan yi diine weyengi falamanu sagonde moxo benu wallahi moxo tan mini manu moxo mu sigama yi xeera foxaranu kono ba maseyinde to moxo be xan marano xa non dinay diinera balu naxa moxo sotoxe ki balu moxo sotoma qul ala naxan killaɓe sallallahu alayhi wa sallam ama sebe inna al amra inaxa kewali birin inna al amra hakki kewali tan kullahu abiri lillah ana ala nambe nananake xa gere ñaxun wura ala nan wo mali xa xa ñaxun wura alo badiri gere to ñaxun wura xa kana wura a tinxi ala nan tinxa xa kana wura anun sabu woto xera xumatandi sallallahu alayhi wa sallam xa ñaxun wura ala nan tinxa xa ñaxun wura xa kana wura ala nan man tinxa xa kana wura yukhfuna fi anfusihim kono wen ye nan ya enu ye naxunxi e sondomɛ nan kui e ma ma kenen xeera be ala naxa a ma kenen a xa xeera be e xa nifaxiya naxan ne sondomɛ kui diine contre e xa munafaxiya naxan ne sondomɛ kui diine contre e ma ma kenen misilmiye be ala naxe xeera be yukhfuna anaxa e lura naxunnane fi anfusihim e sondome kui ma wenyera la yubduna e mu wenye naxi ma kenen ma muk laka etan xeeraɓe yaquluna ena fala law kana lana ena xaalinu ana moxo tanbenu min al amri kelfe kewalinderanu shay'un hala xuru dinaranu moxo tanan weyamanu moxo xuitongoyama yama ma qutilna hahuna moxo mu faxamanu abadan yi gere kuinu ba moxo amene moxo mu sigama ibira xeera foxora xayayan genima ba xaariyan nana ba est ce que non dinara munafaqe non falama qul ala naxe nkilaɓe sallallahu alayhi wa sallam ama sin kafiriye ɓe law kuntu hal asali wosalu fi buyutikum wo xa banxiye nan kui wo mu mira xeera foxora few wo xa siga jihadi ala xa tiŋira ala xa mare girira la baraza alladina wallahi mixiye minimane kutiba alayhim a barra girne xima alxatlu fa xeera foye mini hal xeera xamira mini foye mini hal xeera xame xil wo birin foxora foye mini a barra girne xima sayara ila madaji'ihim hallingira ita saya sotoma dan naxe nanara nga kire misilmiye ena mexi to a barsa faxa yirinde fende bara soto ala nan tinxi ala nara minima mara giri nara minima a siga mara girima ala nan fale hal wosalu banxi kui fo saya wora mini wo siga hallingira wo sa saya sotoma dan naxe xa meximu danganiya naxama awa lima i bara tege fi belebele waliyabtali allah ala naxe a a gere kana wora mun sema fa xa ma kene ñira bane fa xa ma tura bane ma fera fi sudurikum naxan na wo sisiye kui misilmi i Imu kolonma misilimi xorira fo Ala taala matu furera faye matu xoroxoyra faye matu findindira. Ala naxa ngere kana fe woran loxoy matu nan naba fira naxan na wosundume kui nondi kenyama na loxoy munafaqi wayi naxan fala Ala naxa nama kenen misilimi xori fan wayi naxan fala Ala naxa nama kenen. Ala naxa walumahisa ma Ala ko ngama keneyra ba fira fi qulubikum naxe na wosundume kui xeera xa kulun nde na foxora nondira nde na munafaqira. Wallahu Ala xa mengeya alimu atanan findixi lonni mengera bidati sudur fima naxe na adama birin kirin kirin ma sundume kui. Inna alladina Ala naxa mixiye namma tawallaw naxe kobeso minkum woyama yawma loxe altaqa aljama'an ñama firin nara lan loxo naxe misilmi ñama anu mushrikine naxe fa kel Makka eto nara lan naxe kubeso naxe gi e naxa siga e naxa gbilen. Abdullah ibn Salah Abdullah ibn Sulul nannaki munafaqi xa xuñi naxe kata naxe noye dera a naxe ragbilen. Ala naxa innama ngama sen wo be wo gbilen feno loxo wo mu bira xeera foxora xan mara naxe sakkilge yafari e mutin ludena. Ala naxa istajallahum shaitan shaitana ni mayenden bi ba'di ma fenden de sabura kasabu e naxan naba nanannaki xa yunubin de sabura ena xeera xuy mattandi xeera fala den naxa woluna e muluna e naxa mile gali nafulima. Walaqad Ala naxa nondinara afa Allahu anhum abardiya ne famma nanannaki naxe gbilen naxe xeera xuy mattandi. Inna Allaha Ala xa mengeya ghafur xafar mengenara halim boroxo mengenara. Ya ayuha alladina amanu Ala naxa wotan naxe bara denkaniya Alama la takunu wo naxa lu kalladina alu mexiye kafaru naxe bara kafiriya wa qalu i naxa fala li ikhwanihim ingax kerenye be naxe na xeera foxora sallallahu alayhi wa sallam ida darabu xawo naxa mini fil ardi boxi ku siga fe jihadi xeera foxora aw kanu ghuzzan xanmaro wo naxa lu geren de kui wo naxa siga jihad rabade xeera foxora nanan febirin biraxe nanan maxone wo sotoxi nanan faxe wo sotoxi i naxa law kanu xalinu wo findi nenu wo naxa xusoxora banu wo mu siga xeera foxono wo naxa lunu indana moxo tan yire benu wo fan naxa lanyurinde fala xeera benu wo naxa jinan na moxoma wo mu bira foxaranu ma matu sese ma nemanu i xa faxa sese ma nemanu maxone xe soto sese ma nemanu gbalende xe soto kono mota fala wo fanga lanyurinde fala wo mu lanyurinde fala wo naxa bira xeera foxora nana toxi febirin wo sotoxi wama xutilu wo mu gereso manu e mo faxa manu maxinde mo moxono manu kono wo naxa bira xeera foxora i xeera naxa ñeki ano xayi dine xa dine non dinara amu kulo xa wulenara amu kulo. Ala naxe wayi naxan fala liyaki ala Allahu na fala fi sone sundume kui Ala naxe naxa na wayi findi dalika e naxan fala naki e deyra hasaratan bonera fi qulubihim e sundume kui e sika fe dine e dine mankutu fe mankutira mankutu muna mankutu naxanna. Wallahu Ala naxe atan ata Ala xa mengeya yuhyi atanan dali ŋarintema wa yumit atanan dali fanfaxama. Donc a fala fe e ngax kirenye be law kanu indana axa linu wo fan naxa lu moxo foranu Madina be wo mu siga Ala xa xeera fora ma matu wo mu faxamanu wo ma xutilu e mo faxamanu. Ala naxi matandi ana xa de kese munaki ala xa mengeya atanan dali ngarintema atanan dali faxama. Wallahu ala xa mengeya bima ta'malun wol naxan birin nabama basir ala toxe. Wala in qutiltum ala naxe xawuna safaxa fi sabilillah kono wo xa faxe wo safaxa minde wo faxa ala xa diine ma lidene aw muttum xan mara wo ñamma siga jihadi few wo faxa wo xa sare namma kono wo faxama ler naxe ñani ge fañina woyi diine xa fera ñani ge fañina woyi xeera mabiri ala naxa i faxa firin birin wo siga jihadi neba wo faxa xan mara wo faxa wo xoñi neba hali wo musiga jihadi kene xama wo faxa ne ñani ge fañina woyi xeerara xeera mabiri ala naxa la magfiratum wallahi xafarna wo be min Allah naxan fatan ala xa mengeyara wa rahma anu neme naxan fatan ala xa mengeyara ariyanna naki ala naxan banka fala wo be ariyanna soto fi misilmi misilmi be khairum ala naxa nanan fan mimma kelfi fira dangi fira yajma'un wo naxan xullammanaki wo xa duniya giri fen fira ala xa won findi ala xa dine malimara. Wala in muttum ala na xawna faxa nanan naki jihad mara few aw qutiltum xan mara esa wo faxa jihadine wo xa kulun ji faxa firiñi birin la ila Allah wallahi katrabi ala xa mengeyama tuhsharun wo fama xunso de nane maxi na faxa nanan naki e musiga jihadi xan mara e faxa jihadine a birin wo gbilenma ala xa mengeyanama nanaki nga kire misilmi ye yete kam me na fala fi a musiga mabe na siga kiya yinara na mu mi kada tangama faxema xamara giri barafa a barafa ala xa won findi dengane a mexi nanna ala xa xeer alayhi salatu wassalam mexi naxi a xuymatandi e naxi gi a foxora a naxe wo fa wo ta ala xa kunje xeeranara ala man naxe yamori namiyom me yamori enun na mexi ye man xalan e man xasu e xa mini e xa musawara ba jile kirin namiyom me to a marigi xuy suxu enun ni naxa lan a naxa ni enun ni naxa su e naxa mini hali to a xuymatandi ala naxan kilabe fa bima rahmatin a naxan ba nementeya bilibili sabura min Allah naxan fatan ala xa mengeyara naxa i sundume yelan a naxa i findi kinikinintira a naxa i findi borxo mexira a naxa i findi sundon fañira a naxa i findi sundon fañi kanira naxan heri mañaxu a buri be a naxa sundume luyi hal mexira xono i tandiyama ala naxa fa bima rahmatin mbana nementeya sabura min Allah nementeya naxan fatan ala ra menge naxa i sundume yelan na keñama linta lahum nana findixa sabura e naxa findi borxo mexira e xa sahabi be e naxa findi borxo mexira mexiye be nexi i mattandini loxoye e mu lamme i mattandi loxo naxe ala naxan kila be law kunta faddan xalinu i naxa findi mexi boña furira i xonora fura qalidal qalbi i man sundume na xoroxo mexi nira xono i mu diyama i na fala yinara a ɲon xa mexi feniyera i naxan tammu diyama i na findi boña gbura ala naxa xayelaxa findi mexi firiñi yana naki lahale firiñi man kuti naxañi ki i findi boña gbura i findi sundun xoroxoyra mexi na feniyera mu diyama ala naxa lan faddu ana wallahi ñama naxan birinu nene foxora xayre birin yen simmanenu min hawlik ira bili ñinu i mexu yo to manan kono fa bima rahmatin min Allah linta lahum nemente ya sabura e naxa borokoy be ngax kiren ye ala xa sundume fi woma naxan findima sundume diɲalara ala xa sundume fi woma sundume naxan findima xonera gata na sundume naxan mo findima xonera gata mara ala xa xeer alayhi salatu wassalam a xa da'awa birin nan nake a politique naxan birin naba diine ki islam a xa mexi yexili diine ma a xa politique bilbilinde nanira xeera xa yetama gure mexiye be wallahi axa asasi bilibili nanira a yetama gure fe mexiye be a yetta lu mexiye xa niveau enu naxan kira mara Malgré a barki fan, malgré a sɔtɔ bɔnsa fanyi, malgré ta lasiri nara, malgré mankutu gbegbayi dakima lahala birin ma kono na yi kenya birin nam nyom me finde tamaguri nan na ayi tamaguri yi findi ne base belebelera maki sofe dine nana to Ala na ma togo anaxe nemente ya sabura e boroko fe nana ra ngakire misimiye xa won tan luto wo mudiya wo mburu be wo mu yafe wo mburu ma mexi feniyara i diɲɛ mexi roxona i diɲɛ pe won fasira fe min de anu won nun naxe awon biraxi Ala xa xeera nan foxora alayhi salatu wassalam. Ala xa xeera marigi nama toxi ki axa findi boɲa gboranu anaxa findi sundun xoroxoera yeyi xareranu anaxe ɲama naxe sanna e birin fadin man hali fami ko ɲinara xe findi boɲa gbora ina findi ɲaxu mexira hali xa diye mo doxomi sanna hali wa yere dangema xoye ma sotoma nfira parce que ɲaxu i sundo me xoroxo Ala xon findi boroxo mexira xana xa wa mexiya xa xerama xerama nkutindina ya alayhi salatu wassalam. Fafu anhu Ala naxen kilabe sallallahu alayhi wa sallam mexi nexe mattandi xazwatu Uhud e naxe mattandi e naxe gi i xumma ina gbalo kui Ala naxe yafe ema wastaghfir lahum emanga xafar maxandi be Ala xa mengeyama wa shawirhum iman xilan i xa réunion birin i xilan i xa malañi birin i xilan i xa fe birin ine naxan man kutuma wa shawirhum i famma xorin fil amri ke walira ñere fe kui fanke gbe ray fala i xi fan lañe ina xira mini ñama yama malgré e bara fe niyera e bari xuy matandi fa ida azamta ana xaali ina xa fendi tan nete i waxi xa naxan naba wo birin bara lama i tan no i tan wo xara ba fatawakkal manatan i xa i kilon Ala fatawakkal i xi kan kilon ala Allah Ala xa menge a natan xa mexi naxan safafa ana a xeera ntanginara ntana fala xoro naxa i kinara kono to tan jimuna wonum bara ga fala denu Ala naxa i xa décision lume naxan bara abadan i naxa namatandi bara mawo barage mushawara bade inna Allah ala xa mengeya yuhibbu ara fama almutawakkilin mexi nexi xa kewali ma kilon ma Ala i wasaso Ala Ala xa won fini namexira in yansurukum in yansurukum Allah xa Ala xa mengeya naxa itan xeera mali anu misilmiye wo xa denxaneyayima fala ghaliba lakum meko yomo sotoma naxan noma wora xa Ala wo mali wa in yakhdhulukum kono xa Ala man afala naxa yi gere wo mu geni mayi xa Ala wo xuru gereyo a gereyo kana wora faman dha alladhi mexi mundunna yansurukum naxan nowo mali de min ba'dihi ba Ala xa mengeyara Ala xa ma ngeya dange ambi mali lara ndena naxan wo malima mexu yomo sotoma naxan wo malima wa ala Allah mba katara bi Ala xa mengeya falyatawakkal mu'minun Ala naxa mumini lamma e xe kilon Ala xa mengeyana e lamma e xe xa kewali su Ala xa mengeyana naxe Ala xa mengeya a bara won nasi hambi won xa xeera xuy suxu won naxe a badir gere xema xuntun gbelinde nan loye galina fuliye yama e to ga xullande a mutu munafaxinde na misilime yama ena a ena xa wallare temunde xeera nan fanna tongo xana ki a naxu na wañi naxa yensin e tagi Ala naxa yi ayera guru a xeyamasen xeera sommunara xeera walmunara ana naki hantu hantina xa sese findi galsere naxa ñama nangbara mexu yo susara i naxa a naxu mexu yo susara i naxa tungu alima i bara gballe soto ana to Ala naxe wa ma kana linnabi a naxa mudaxa namɲon me be an yaxul a xa sendende naxu yanfanteya keɲama ɲama se wa man yaxlul mexu yo na naxu ɲiraba ɲama sera yati Ala naxe a famane ara algiyama loxe bima sera xalla A naxan naxun ɲama sira yawmal qiyamati, alkiyama loxoye. Ala naxa xeera ma mankuti mixiye be munafaxi nixiya fala temude xeera nan na naxunxe nanan naki keltu hantina xeye fala sesere naxa ɲama sinan ya misilmi lamma i gaxuara xende bara ɲamamu naxan fixima i naxan de naxun ɲamamu naxan saxi sagui. Ala naxa i famanara alkiyama loxoye. Summa nadanxan bi tuwaffa, Ala naxa mara kamali faraba sofe kullu nafsin nilama birinyi ma walira kasabat a naxan naba wahum Ala naxa tan la zulamun mu toɲagema. Aba man ittaba, Ala naxa pemixi naxan bira ridwan Allah, Ala waxon fi foxora, Ala xusuxu fi foxora, Ala batu fi foxora, Ala na fala tibe a tima menne, Ala ne dambe a damma menne, Ala ne yilu a nanan luma halali nafira fanga alama nafira fanga a kañima. Ala naxa wonbe kaman yala nanu mexi lamma naxa sagura ba duniya be fere to ayi, a naxa sagura ba duniya be a nafuli to ayi, a naxa sagura ba duniya be pouvoir nde to ayi, a naxa sagura ba duniya be mengaya nde to ayi, amu Ala xusuxu. Ala naxe ba abi saxtin afa gbilon konera a kiri duniya be loxo naxe e naxe inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. A naxa sa balangarma ana siga algiyama a gbilen maler naxa marigima ba abi saxtin a gbilen xonenan na min Allah xone naxan fatan Ala ra wa ma'awahu a to siga algiyama a yigiya findi minden na jahannam jahannama nara. Ala womma xorengene nanu mexi lamma naxa Ala xusuxu e kere mulu maranga kirenye. Ala xa wonna wo ñetta sa Ala sagui. Ala naxa wa bi'sa a mbabata ñaxu de almasir mexi naxan na ñondi na findi yahanamara. Ala xa wontanga jahanama hum. Ala naxa ne nde nanan naki na Ala xusuxuye naxan ma ni saguraba hum. Ala naxa ne xan mara na Ala ma tandiye naxe mu Ala xusuxu e birin lan Ala ma tandi dariyande na be yahanama Ala xusuxuy dariyande na be ariyanna. Ala ne nan ma hum anaxa e birin darajatum dariyane begu inda Allah. Ala xa menga xoñ naxe Ala xusuxu ariyanna dariyena naxe aljahan naxe ma Ala xusuxu yanama xan darakati dariye nana e lamma e sodan naxe. Wallahu ala taala basirum a to tixi bima yamalun walira ne birin kirin kirin ma naxan nabama. Laqad Ala naxa non dinara manna Allahu, Ala taala bara neme fi ala almuminin muminema. Ala xa won ñi neme kulun, Ala xa wonti ñi nemera. Ala naxe a bara neme fi muminiyema neme fi wo madi id temu naxe baasa. Ala xa mengeya to ara samba fihim ne mumini tagi rasulan xeerara naxan woyan me xa xuy kirin a firiyende min anfusihim naxan de fatan i tara i naxan kulun i nga kulun i baba kulun i kabile kulun ne xeera nan fa i ma naxara samba fi naxa findi nemera yatlu alayhim xeeratu fa ayaye xaran be ayatihi Ala xa kabana kuyra wa yuzakkihim xeeratu fa a naxi seniyen kilifi kuye batu fima ana wo kuye batu feluna wala nan kirin batu wo feluna wo darne xira wo foton xoni kifeluna wo konde belebele kifeluna wo barigbe kifeluna xeeratu fa naxa nafala wala kirin nan batu wa yuallimuhum alkitaba aman naxi xaran kitabuyra alqur'ana wal hikmata anu sunnira naxi na yi kitabuy kui anu xeera naxira ba wa in kanu Ala naxi nu luxune min qabl be manun xeera tan fama ler naxe ina wali la fi dalalin. Ala naxa wallahi loyentiya nan nara mubin loyentiya naxan ma kene. Ala xa wontanga no loyentiyama mexi hayi fala fe geme be i hayi fala wuri be. I hayi fata foton kono be, i hayi fata ñilinde be loyentiya nara loyentiya naxan ma kene. Ga kire misilmi won bara me won tan naxi na lagine kira ala bara neme wumma a xerara samba fe wumma xera sallallahu alaihi wasallam a hiji dongoy a naxa misilmi be n bara xerayayi ba misilmi birin naxe na loxe na miyomme i bara xerayayi ba a naxa ala bara seedeya n bara xerayayi ba ana kono n mara si naxan fima wuma wo naxa gbilen kafiriya fa de nge xanbi xerayayi ba de won de xono nde daga matungu e boru konyi sege e boru konyi bulun nde kira bare nde yara nde boru faga nde fema tu naxan findi fe fitilité la ina makorin ito kira bare xe boru yara ito ara gurxa woto kui ito a faaxi ito i nexara a mun sera baxi a bara kafiriya qur'ana ma amana de a bara min diine ade a bara kafiriya namiyonme ma ade a kafiriya xala nama ade ira baxara mun sema anu xera bara anu aw naxa gbilen kafiriya a ge xanbi fade diine ma fa fa lebe gbansan a naxa fe naxan nafanxama nana mura fanxama nga kire misilmi won xera soto xanbi won bara alqur'ana soto won bara xera kira soto mun fera won fa gbilen ma kafiriya won ge xanbi xera soto de anu ala naxa abara neme wonma won ge xanbi neme soto de mun fera won ne neme masara fe to kafiriyara ala xadiya wonma ala naxa awa lamma asabatukum ala naxa temu naxe misilmi a tuwoma soto musibatu gbaloyra xazwatu uhud faxera maxonera wo jigi naxa tege han wo xa ala taala xa mengeya xili kana wo jigi naxa tege han wo xa fala ay diine mo fa qad non dinara asabtum mislaha nanan naki fe naxan wo sotox naki na fi modeli bara kafiri fan sotonu ba xazwatu badr wo faxana mexi tongo solo fere wo mexi tongo solo fere findi kunjira a to fo fandan sotoxoto wo jigi bara tege qultum han wo bata fala anna hada wo naxa pe yima xone naxan yigi yi tankiliximinde qul amasen huwa min indi anfusikum ina gi fatangi ita kan ni de tanana manga kire misilmi ye xera xa neme ala ra samba fe womma ala xa neme sabati won be ala xa won bira na foxora ala xa won tinnara ala naxa won be a xa gbaloyo wo soto Uhud gere wo lamma wo sabari bana yon don bara kafiri ma sotonu Badr gere kono a to sotoxo tun qultum ala naxa wo bara fala anna hada ape yi tankilixi min de mun fera yi won sotoxi est ce que yi musilmiya non dinara qul xera a masebe huwa i naxe gbalu naxan wo sotoxo Uhud gere min indi anfusikum a fatanko woyita kan nanna mun fera wo xera nan matandi inna allaha ala xa mengeya ala kulli shayin sebirin qadir atanan no xara wama asabakum ala naxa fefe woma soto yawma loxe ittaqa aljam'an ñama firin nara lan loxe naxe misilmi ñama anun kafiri ñama xa misilmi naxasa lu e mu geni kafiri naxa sembe sotoxun xera xuy matandira fa bi idnillah na fatanga ala xa tiñinanna kirin a firiyande waliyalama almuminin ala man wamane axa mumini masen wo be wo bortagi ba ta kulo kono xa ndebara bireya axa kulo ndina dengane mexira waliyalama alladina ala ko wo manga kulon soto mexiye famma nafaqu nexiye findege munafaqire wo yama wa qila lahum anaxa masebe taalaw wo fa qatilu wonga fa jihad raba fi sabilillah ala xa dine mali fera aw idfa'u xamara wo fa samoxun wo xa ɓuxura ɓoyetu anan naki munafaqi Abdullah ibn Ubay ibn Sulul. A mixi naxee découragé a dɛra e xa gbilen won nan de gerefe won nin ga keren ye xamuya won na ge gereya won na won ɲɛtɛ nan na giraxi naloxo ɲama naxee soto ina bira foxora mumini ye naxee nu nana naxee musiga ne nan no wayan fe ne benaki wo fa won barage tide be wo naxa gbilen baxa won fa gere so ma wo sa mo xuntun ala ko konte xa gbo ala nanamma wa qila lahum anaxa masen ne bende e naxee no e xe ragbilen taala wo fa qatilu fi sabilillah wo fa won xa gere so ala xa dine malifera aw idfa'u xan mara wo sa moxum won xa boye wo xa moxo ra boye wo xa fa moxo sembe su ala ku kafiri xa gawo. Qalu munafaxe mun safala enaxa ade moxo tammu bilen ma moxo yan fafe be moxo muna kulon na fenara law na'lam qitalan xa mo kulon sotennu gere so fenara nu ha mona kulon won fafe nanma lattaba'nakum mo bira mana wo foxaranu mo fa mana nu moxo yelanke gere xilima kono yaxa naxa mara moxo tan fa kulongo bene ala naxa hum itan lil kufri kafir yabe yawma idin na loxe aqrabu minhum nenamma korira na loxe lil iman dange fe limaniya tambe yaqulun eno fala bi afwahihim e deyra ma wenyira laysa fi qulubihim naxamune sundume kuy ka kere misilmi alla naxa wollu nama nkuti moliyama ina xam falama ala xa xeraɓe naxamune sundume kuy munafaqi xa walinan naki hantu hantina munafaqi ndena misilmi yama ina xam falama dinera kenema naxamune gundura wallah ala xa mengeya a'lam atanan kulon sutoxi bima yaktumun fima ni naxan naxumma alladina alla naxa mexinamma qalu nexeya fala li ikhwanihim e ngah kiren yebe wa qa'adu e doxi nanan naki e tammo siga ala xa xera foxora alayhi salatu wassalam jihadi manne to bilenxi wule lanyurera e wamana nexe fan siga fe e xa ne fan découragé e xa ne rabilen ala xa xera foxora ala namexe nan xa fi fala fe nam ñomme be ana alladina qalu mexe nan ma nexeya fala li ikhwanihim e ngaxa keren yebe wa qa'adu e tan doxi takuye musigaxi e man mexe bilen fe e de fanna law ata'una ina xawmo xu suxunu moxo ta falanu wo naxa bira xera foxora yina wo faxa fe ne yina wo su yina ɲon fe yi misilmiya nondi mara xawmo xu menu ma xutilu e mo faxa manu sese mo to manu kono wo naxa fala wo tan siga mane awo bira mane xera foxora qul ala naxa masen nkilaɓe sallallahu alayhi wa sallam anaxa fala munafaqi ɓe fadra'u inaxan ba wa ba an anfusikum weta kamma almauta sayara xa saya fa wo maler naxe wo naxa faxa de in kuntum sadiqina xa nondi falenara nondi falenan wura xa saya fa wo sayara tuntunde wo gide wo naxa faxa de. Donc ala xa menge a naxe yabinara fasaxili bira fe xera foxora naxa mi faxan mafure bilen fe xera foxora naxa mi faxan mafure naxi naxe fan faxa jihadi munafaxin ndi naxa fala naxe faxi nake perde xananti ala naxe be wala taxsabanna alladina wo naxa maɲoxundi mexira qutilu nexe faxi fi sabilillah ala xa dine malife kirayaxo amwata wona ani bara faxana gbansan e perde xinara mexena faxay dine a bara perde bal ala naxa ade ahyaun ni ni ŋarin texinara inda rabbihim e marigi yursaqun an fan axa fale ɓe e ni ye balo fena e ni dege fe alo ala xa xeramasin ke ana na mexi naxe faxa jihadi e ni ye na xoni ye nan furi xoni ye naxe couleur na buraxa xinde daxi i dege mariyan na e ni ye balo fe men ala naxa ni ye hargexine men farihin ni sewaxne bima sira atahum allah ala bar naxan fima ito saya sota jihadi min fadlihi fatan ala xa samantiyara iton sewaxi a firiyandi wa yastabshiruna Mixie fanna sewama billadina mixie kafira lam yalhaqu nexe munu tama sara sinde nanaki xori naxa nexe munu gbakuira sinde. Mixie fanna sewama e borera sewama lam yalhaqu bihim nexe tammuni sayama soto sinde min khalfihim nene xambira duniya be e tambara her naxan tuna e ne fanna sewama e mutse falama e naxa alla khawfun alayhim wo kura soto de wo xera xusuxu de wo jihad raba de wo wakila lafira de gaxumuna nema xe faxa wala hum yahzanun sunnu fammema wo xera xusuxu nexe faxi ne xa kalme nan ya nga kiren yera sewama ala naxan ba wo naxan falaxiki njira falamane xambira tibe nexe na xambi i xa kura soto i xa jihad raba ala xa dina mali fera ala xa won jihad raba ala xa dina mali fera. Yastabsiruna imara sewe rabama binicmatin ala xa neme soto fera i burera min allah neme naxan fatan alara wa fadlin anu ala xa samantiya soto fera wa anna allaha afasaxilenxoma xa masin woɓe ala xa mengeya la yudiu amu kanarra bama xamara amu mara loyra bama ajra almuminin mege fanji sarira. Alladina ala naxa mege nama istajabu nege dankuñiraba lillah ala xa mengeya be nanannaki ala xa xera alayhi salatu wassalam gazwatu uhudi to gere toño mushrikine nege ge naxa siga ite siga hankire naxa ah o ñammo naxana mun fera wo mu gilennu won xa misilimiya ñontonu nexe luxu won xe biriño ala xa mengeya naxe na mera kulonera ala xa xera naxe ba won kay won ka sigi won xe xon suxu won nexe siga won ka sigi foxora de naxe awa ala xa xera nu meki nexe mini ato xiliti nexe fala won ka xera mo bara pre xan mara xazuwa gbete na me to xiliti nexe bira a foxora al naxe alladina nexe namma istajabu nexe danguñiraba lillah ala xa mengeya xa xiliti xuyra warrasul anun xera xa xilite xuy min ba'd ma fedange xambi asabahum naxe masata singe alqarh ma qonera xazwatu uhud giri fa xera kono namu limaniya beyi xera to wonxe ina xa birani foxora lilladina ala naxa mixe fani be ahsanu nexe mara baati fe fañira minhum fateyama wattaqaw ina gaxo ala yara ajrun sarira azimun naxan xungu alladina ala na mixe nama qala lahum nnas mixiye masin nexe be inna nnasa inaxa hake a mixiye nanaki mushrikuna makke qad jama'u he e bari xullande e man na gbilen fe alo won nafala ke a naxe naxe man bara fa e man bari xullan e man fafe de wo kilima jama'u lakum e bari xullan wo giri fima fakhshawhum wo gaxo de wo meni de wo naxatinde won nexana la ituna xibari fi misilmema nexe bira xera foxora fazadahum i xana weñi na munafaxiya na masin madangi na naxa xun masara bani be imanan i xa denganiyara wa qalu i naxe hasbunallah i naxa moxu tan moxu bara moxo kilon ala ala bara moxo wasa ala bara fin moxu ma limara wa ni'mal wakil ata nan findexi kilonde fanjira ko ñibe naxan na kilon ala xa mengeya fanqalabu i naxa gbilen na gere bi ni'matin ala xa nementeya sabura min allah naxan fata ala xa mengeyara wa fadlin anu samanteyara lam yamsasuhum ala naxa mu soto su'un feñaxi yora ma xonera faxera seseme soto ito dengani alama wattaba'u e naxa bira ridwanallah ala xa woxon fi foxora wallahu ala taala dhu fadlin fisamanteya kañinara azim fisamanteya naxan xunbo innama ala naxanga masengu ɓe dhalikum wo xana wali nanannaki munafaqi fa weñi naxan na wuma. Naxee fan bira na wɔyɛnyi fɔxɔ ra ashaitan, Ala naxa shaitan anu shaitanatoe yukhawifu ne nan ma gaxura bama awliya'ahum e fɔxɔra berera. Fala takhafuhum, kono wona gaxu kafiri yara, wona gaxu munafaxe xa wɔyɛnma dange yara, wa khafuni, Ala naxa wo gaxuntanan yara, in kuntum mu'minina, xa wo bara danganiya ntan Alama. Wala yahzunka alladina, Ala naxa xeeraɓe sallallahu alayhi wa sallam, mege xa fe naxi sunnu yusari'una nexe ema furama sofera fil kufri, kafiriya wali kui, Alama tandi kui, ne xa fe naxi sunnu, innahum, Ala naxe tan la yadurru llaha, e xana ma fure sofe kafiriya kui, sofe kafiriya wali kui, anamu Ala xa mengeya toroma shay'an sesera alo Ala xa mengeya a masin ke xeraɓe ke a naxa sallallahu alayhi wa sallam. Namake duniya birin na Ala batu o birin naxa Ala xuy soxu, ama sesama Ala xa mengeya xu, ama se bamara xa birin fa ama tandi sondume kirin naxa lalo Firaun, namu sesama Ala xa mengeya xu, namu se bama Ala xa mengeyara. Nanannaki adamadi itan kirin miskine ina mini Ala fi ina xa musalma ina xa ngbe fime, namu sese bama Ala xa mengeyara, amu sese sama Ala xa mengeya xu, fo itanan findixi yamaɲoxoɲira, itanan findixi perdi mexira. Nana to Ala naxe mexi naxi kamma furama sufira kafiriya wali kui, la yaduru llaha shay'a, ama Ala toroma sesera, walahum konani be adabu ɲaxankate na alimu naxan xono. Barma Ala naxe wala yarda li ibadihi lkufr, anaxa mutimmayitanna dali xantan Alama tandi bantanida nxuy soxo fe nwamanananxo xayma Ala xuy soxo, Ala naxa na be ɲaxankatera naxan xono. Wala yaxsabanna alladina kafaru, Ala naxa mexe naxa maɲoxundi mexe bara kafiriya, annama an xa masunŋo be numli lahum, ndugundira bafe be simayara yalanyira heri xumma sara ler birin a ɲaxunxira fure munana. Ala naxe ɲoxama khairu ananan fanxi le anfusihim eyete kambe naki nga kirin ya Ala xa won qur'ana faham nanaki na mexi to a yelanki heri nayi ler birin i fa to amala batuma a gbe fime a yan Ala fi yan xa programme itan fa nimisa fa dina neyi alqur'ana neyi i xa xera neyira i fe fe naxa a tore naxan birin duniya Ala dusoxi tanango iga xambe finde misindira. Ala naxe mexi nexi dugundek naki e mala fi e naxa mayoxonde khayrun e dugunde fe yalayinu herira axa nan finde herira li anfusihim eyete kambe. Innama, Ala naxan xamasen wobe misindi wo limaniya numli lahum, ndugundira baxine ni be wakulu musara liyazdadu, Ala koy xanu tilin e xanu xumma saraba e xanu continue wal kubira bafima isman junubi ko ngal masay betum e nga kirenye alqur'ana magawo ina yirende me e boyamine khasimi ilimaniya alama Ala na xene here sotoxe e mala batu fe e gbe fe mala fe yala yine yi here yi Ala na wakul na kila kana amma liyazdadu isma xanu xumma saraba kafir yara Ala matandira. Nana to Ala xa xerana xa wombe alayhi salatu wassalam a inna allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, Ala duniya heri a fima mexema naxan na fama naxan mura fama, wala yu'ti dina illa man yuhib, kono dina tan amuna soma mexiji fo naxan nafa atan Ala xa mengeyama, Ala xa won nafan Alama. Naki mixi naxi Ala matandira, emu Ala fe, Ala naxa e xunmasaxinɛ yalanyi nu herra e xa nun desa ma tandi xun Ala ko yahanama e loluma na ke a naxɛ. Walahum Ala naxa ani be azabu ɲaxankatera muhin naxi xa fe fuma. Ma kana Allahu Ala xa mengeya mu findeke liya'dara almu'minin axa mumini ye luma alama wal kobira ba fe fari antum wotan kafiri alayhi wona wal kobi naxan fari Ala mu nara bama a mumine luma fe kobi fari wo fanna naxan fari amu mumine luma fe fari wona naxan fari a mumine luma munafaxiya fari wona naxe fari hatta Ala naxa fo yamiza alkhabith afa xama yegetira bane si kosoxi si ɲaaxi si kubi fo anama yegeti mina tayyib si xoriyama heriyama fo mixi kubi ma yegeti mixi xoriyama fo Alama tandi ma yegeti Ala xusuxuyama. Wama kana Allah Ala xa mengeya mu findeki liyutlaakum axa ma kenemma wo be alal ghaibi axa gundo fera naxan na adami sundume kui nde nanaya ana tiye a kenya fan ara yabu a kuya kono elima a sundume kui naxan nana namagawo Ala naxe axa gundo nan ya amu sundume kui fe masemma wo boro be walakin Allaha kono Ala xa mengeya yajtabi atanan sugandira bama a sugandira bama musera min rusulihi kila xa xeereyama nanan naki itan na falan tan wama sende nanga findira Ala nanga atan wama naxa findara amara moxu tan ɲoxama sende nan findi mara kono Ala li nexamu findi mara ba Ala xa mengeya xa lonni Ala muwaxi naxa xon nannaki fi naxun xine xina Ala yi Ala naxa muna tan mase moxu be abadan wo fa gbanan kek wo fa lu kek axa gundo fe ne na tanangira axa sugandi a tanangi anan falaxo walakin Allaha kono Ala xa mengeya yastabi atanan sugandira bama min rusulihi kila xa xeerima man mixira yasha'u naxan ma fe na kene ana wa naxan kife keña naxa ay kimana kine. Fa aminu billah xaw bara aye xaran xala fe naxira giri mba wo denganiya Alama wa rusulihi wo denganiya xeerima wa in tu'minu xawna denganiya Alama wona denganiya xeerima wa tattaqu wona gaxu Ala yara nondi keñama falakum ana wo be ajirun sarira azimun naxan xumbo Ala naxa wala yaxsabanna alladina mixi naxa mañaxundi yabxaluna nexey kumetima bima herira atahum Allahu Ala bara naxan fima min fadlihi kilfa xa samanteyara huwa ana kumeti fe khayran ananan fan lahum ebe bal Ala naxa adi kumeti Ala man kutumara mixi fañi man kutumara Ala naxa adi kumeti fe namu fandi huwa e xa na kumeti sharrun lahum nafinde ke be fi ñaxi nanna xe kumeti naxa la kuma e naxa tunde Ala xa nafuli zaka bade naxan fema emu Ala xa miskine ki Ala naxa sharrun lahum fi ñaxi nannaki ebe e tonde ke yakke naxan bade naki e tonde ke saraka naxan bade naki nafulira nu Ala na fema xa samante araba Ala bara fala wo mbenaki eni bore wo tanan kili xari wo naxa gorobe wo naxa kata han Ala naxi tanki woni bore nan xaran ana tiden de soto ita mana tiden soto nafisamanteya mooli inu meke naxan sofi ita naxa soto ata ma soto Ala naxa xa hinne xaye tondi seraka bade Ala naxa sayutawwaquna a famane kolongbara bade ma sera bakhilu wo kumeti bihi si naxan nanaki yawmal qiyamati algama loxoye a findi ikrisira na nafuli findi ikrisira a findi yolonxonyira naxan na gurma i kon i xa ɲaxan katara. Ala xa xeerana alayhi salatu wassalam, ana fuli fi mexi naxan ma, ana tondi a zakka bade, ana tondi saraxa bade, ana nafuli findi ma boxumase belebele nan na alkiyama loxoe. Na boxumase man xun firin falo a be na xun keren i xɛrɛ sɛti suxu, xunyi keren xɛrɛ sɛti suxu. Boxumase nu fa falɛ bɛ ana kanzuka ana maluka. Anaxa n tan naxee suxi ki i xɛrɛ sɛti ne sɛti ma, anaxa n tana nune xa koboro ra, i nun tanan na gataxi i mu zakka ba, i nun tanan na gataxi i mu hinna miskine ra, i xa ɲaxan katande nan na ki fɔlɔ benun alkiyama xati benun ariyanna xan. Ala xa won tanga saraka ba tariyama. Ala naxa xawtandi saraka badi woyi kulun. Walillahi anala nan be mirasu samawati kuri tungu fi kera ala na tunguma wal ardi boxi fan ala na tunguma kera. Aya gbete naxa wonbe ala naxa nahanu narisul arda wa man alayha, anaxa nte ala xa mengeya nan boxi tunguma kera anun se naxa kui won naxan birin toxo duniya ki algiyama loxo nali mexi famane kobiri beki na yan fa ero afa anaxa karamoxo nkunbaray fima e fala be naxa ade moama yoxon to ngaxo mo sera ngaxo nxuñe nanna ngaxo ma wali nanna. Donc xa fere mexe be duniya be ino ma saraxa bade, ino ma dina malide, ino ma miskine malide, e mali benu no loxo xali e fame kobro loxo naxe xa fi mexima a anaxa ade anaxa tu moama yoxon ma ba na loxo kobiri xamumra walma mo sere walman loxo limaniya alama ala yara gaxoy nana na walman loxo nana ala naxa wo saraxe badi xa wo mu saraxe ba wo naxa tondi wo non xa kolon wo xa lara. Walillahi mirasu samawat, ala naxa tanan kore tongoma kera anun se naxan kore wala ardi anun boxi anun se naxan na boxi kui. Wallahu ala xa mengeya bima ta'malun, ala naxa wo wal naxan bir nabama khabir abirin kolon. Laqad sami'a allahu qawla alladina, ala naxa bara meke xa ma señme ayi sababu nuzul fan nannaki aya goro ala xa xerama fe naxamma sayidina Abubakar radiallahu anhu loxondi asigana yahudi kolon misilmenu yahudi nan na Madinatu Munawwara yahudi xa lonnila bere bere fanhas a xili nannaki a anaxa li a mixi xaranfi mixi gbegbe na ba ina laxare xa confiance ama. A sayidina Abubakar naxa be a naxa gaxu ala yara i denkaniya ala ma wo bara xera kulun nondi keɲama aman kutena woyi wo denkaniya ala ma. Anaxa sayidina Abubakar be anaxa moxo tan gbefe yomu wo xa xera xa fe moxo ha yomu ala ma ba bannana moxo tanna fere moxoyi moxo ha yomu ala fe ma moxo besoin mama fe naxan ma ba fo a taɲen to a falaxi wo xa xera be a mo xa doni man man dalladi yukridillah. Donc nan naki fere na mayi a tuna fala sayidina Abubakar naxa femagari a belexe foxi naxa lo a dema ana siga ala xa xera yira naxa etu i bori naxan na baxen na ala xa xera na sayidina Abubakar moxori. Sayidina Abubakar naxa a yayi xaran nam ñomme be alo fi naxan dangixi ala naxa yo a seyira dulen yahudi ma naxa fala ala xa menge a setarinara. Ala naxa laqad sami Allah ana non dinara ala bara meti qawla alladina mege xa wayen yira qalu neke fala inna allaha ala xa mengeya faqirun a setarinara wa nahnu aghniya ana motanan na bannara fere moxotanan. Ala naxe sanaktub nfamana sebedi maleki xa sebella ma wayen yira qalu ina xam falaxanak kirin a firiyande wa qatiluhum l anbiya e xa namiyonme faxafi nfamane nafan junubi sebede yi wayin setuma itana namiyonme faxa bani israilanki alo Seydina Yahya alo Seydina Zakaria itana ni faxa yahudi. Ala naxe i xa yi wayen yiyo a falfe ala xa menge a setarinara ano i xa namiyonme faxe lon landi naxe. Xema xe tamma faxa me i naxa tin a xa faxa, a naxa raba ya xori, i naxa tara nandara nga kirin. Ala xa won kisi fe na wo maboxima to a magaxu de. Mixi kira bare fe, mixi yara, mixi safama e ra ti a woto kui, e ra goro, e bonbon, e faxa won birin to won birin sabaraknama. Ala xa mengeya xa ni kiren bafe. Ala naxa man qatala nafsan mutaammidan faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Anaka ina mixi kiren ni ba baterera kalkalira. Ala naxa isari i yunubi loxona alo i bara adama birin faxa, i bara duniya mexi birin faxa. Ina mixi kiren fan na tanga a loxona alo ina mexi birin na tanga. Wo naxan toxuto wo maboxima misilmi xori xaxili musama mixi yai xarafe to mixi kilfe boro xilmatu ini boro faxa kalkalira baterera. Wallahi nga kiren ye na résultat won ka kulo won naxan na maxa fe naki won munara maxa fe won doro xabe men ga gbe muna kui, opposant gbe muna kui, dali nde gbe muna kui, won nun dali da manar naki, parce que ala toñi do xana xa nira amu bama fo bama illa bi haqqi al-islam fo misilmiya sariye nanti ngara xaba non boro faxa fe mun sematu birin xonoxi bira boro faxa fe. Ala naxe a bani israilan ke to tin na miyon me faxa fe ma e ya xori. Ala naxe na yunubi fan na samane yu wen setma afal fe. Ala xa menge a setari nana ene faxa mun sema bi ghayr haq non di tanara sese mara dalili yomuna. Wa naqul e man fa fala ala naxa wa naqul man fa masin maliki nañima zoxu we namu adab al hariq ganyi ñaxan katera dalika naxan tagra baxanaki ina ganyi sutamusema bima qaddamat wali naxan naba aydiyakum wo belxeira wo naxa ti wo yara. Wa anna allaha barma ala xa mengeya laysa bizallamin amu findi toñegentira lil abid axa koñi yobe in naxan naba isarinanana. Alladina qalu alla naxa mixiye fannixiya fala inna allaha ala xa mengeya ahida ilayna ifan yahudi na ke ala xa xerate kawandi wo denganiya ala ma xera nanna inaxa ede e tan e xa taurata kitabu kui a ala naxa inaxa denganiya xera yuma a fo naxan fa sera xera e doxo tekil kure ado almara a tonga xani e xa denganiya nenanma. Ala naxa ji ayera goro a xima tandi e wulenaki namo sebexi e xa kitabu. Ala naxa alladina qalu mixi fanni xeya fala inna allaha ala xa mengeya ahida ay awsana a bara ñungu moxoma ilayna moxoma alla nu'mina amuna denganiya li rasuli xerayu xa maseñima hatta fu yatiyana naxan nafara moxoma be qurbanin sera xera ta'kuluhu nnar tekil kuri ado. Qul muhammad amase qad nondinara ja'akum rusulum xera gbe bara fa womanu min qabl benun tangafa an fay fame mo fade yigedi e fane bil bayinat lenkenema yara dalilira nexeyanema waxalira wa billadi e fane sefan na qultum wo naxan falaxi nde yirabane kono teybirin naba falima mun sefara qataltumuhum wo fe faxa wo de xambi dalili to de in kuntum sadiqina xanondi falenan wura awo xilti fe ala xa dine namma. Fa in kaddabuka ala naxa xesima tandi faqad nondinara kudiba rusulum ala naxa xera gbegbe ma tandi tina min qablika beni tan na memme xafa ja'u ne fanara e xamixima bilbayinat dalilira wa zubur anun kitabu xalmara sebelira wal kitab anun kitabira almunir naxam kirabi dexama naxam finde nonera. Kullu nafsin Nirama birin da'iqatul maut, ngakirin ya fo birin saya nemnemu. Wa innama, Ala naxa ngama sengo be, tuwaffawna ujurakum, e famanara kamalde sofera woyi woxa walira wo naxan naba duniya be. Ngakirin ye Ala xa wonyi Alqurana aye me, Ala won dengani ayima won naxan birin na dangi fe duniya be to, won naxan birin yeso fe, won naxan birin fala fe, a wɛnyira, a malanjira, a renuyera, a kɔɛ, a yangi, a bangi kore, a lambanyi, a bunkɛri bun. Ala naxa a birin kolon, a birin dangi fe, a yaxori i naxan wɛ naxan falana. Xi tanto i dɛbi i gbalu i nan fala, xi tanto i dɛbi ɛ kobi nan fala, xi tanto i dɛbi i bɔxi kanafe nan fala, xi tanto bɔxi i dɛbi i hɛri nan fala, i wɛn yu kal fala. Ala naxa la yantuq, imu kalma kirin falama, ma yalfidu min qawli, mi yomu wen kirin falama slab kirin, illa ladayhi raqib, fali malike setima naxa sebe fi algiyama loxo i sari fi manara ba. Ala xa won sari fa ɲaxani nanara. Ala naxa won ka kata de, won ka won place yela, won ka won ma côté yela mon fera. Faman zuhziha anin nar, xe mexe naxan tiye hanama ye, e naxa sodenan ya, wa udkhila aljanna, e naxa bamenni a ge xambi ye hanama tude a boye bara mine, e naxa raso arjanna, faqad faz. Ba awon geni naxan birin fen fe duniya be, mengeya geni ba, nafuliya geni ba, fefe duniya geni won naxan fen fe an ba geni yomo dangi fo mexi ye hanama to fe, e fa fale naxa Ala bara ma serebe aljannara. Alo Ala xa xera mase won be ke naxa sallallahu alaihi wasallam. Mexi na sa gaburi ina kele xumma ekran firin nan bendumma tayo ta yahanama nebe ariyanna nebe xariyanna mexinira e yahanama nan singe bendumma e ma sebe iboyene minaxe ina lara a mbara perdi. Ala fama serebe ariyannara xa jahanama mexinira ariyanna nan singe bendumma iyana men to ine se waxi nara e fama serebe jahannamara. Ba Ala namma axa mexi yo mexi ina kankari yahanama ye, ina xa bamene ina xa raso ariyanna, faqad faz, abar geni. Wama alhayatu dunia nga kire misilmi ye lagine ke wonxa won tulumati Alqurana bara won maxori. Anaxa woto yete faxa fe, woto gbalu doxo fe bura, woto bura xa bangiye gamma, woto bura xa woto parke gamma, woto tesama wo buru xa fema, woto buru faxa fe, wo buru faxa fe duniya munamma fera kamun se ngawma xorin bawo duniya nan fen fe. Wama alhayatu dunia, Ala naxa duniya mun sara kaysa duniya neme tongo ina xa sa algiyama ma e xe compare dunduronti duniya neme no algiyama neme. Ala naxa wama alhayatu dunia, duniya neme no algiyama neme mun sara wo duniya naxan fen fe ana di. Ala naxa wama alhayatu dunia, duniya mu fundi sisera illa mata'u, fo daxamu dinara dunduronti alghurur naxan mexi ma yende ma. Ngaxkire misilmiye, i duniya kulo manaxan ma mexi ma yende ma, i duniya kulo manaxan ma simara mexi na fura sinden ya, i naxa siga docteur i naxa be diabète nema xanmari naxa tension. Ala xa won tangana furema ina yakosi imu foxe dumma, yakosi imu ture dumma, yakosi imu ber dumma, yakosi imu maniyage dumma, yakosi imu suka dumma, yakosi ina siga i fi ma tengera naka i gbe bara ba i birin yama ani na duniya tan sinde mun faxa duniya heri i gbe bara xura yamba ke gbe mu xuru i gbe bara xuru parce que sene ke duniya ɲaxunjera e bara fala i gbe bara ba na birin yama. Donc fure bara duniya xetema sinde keren e bu duniya be kyoki loxonde fan nafa e naxe inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. I gbilenma loxo naxe i marigima ina Adama sa gaburi. Ala naxe ya abdi anaxa koñi raja'uka qawmuka ana xa mixe bari tongo duniya e bara fera algiyama wa dafanuka fi turab an fay to faxira i xa important ma. I xa tideyama, i xa mengeyama, i xa ferema, i tan no village malima fi naxan na bira, i tan no na birin yara, i xa yi fere birin ma. Wa dafanuka fi turabi, i to faxi solution yomu toxi foye to i saxi bendegne. I xana important birin ma, birin man barilu be, birin bara siga ta, birin bara gbilin. Walaw zallu ma'aka, hali birin e wali beynu i doxo bi i setema, i xa important ma, la yanfa'unaka shay'an, i mu sete fanfanmema. Ana hayyu, anaxa ntanan mengera naxan ŋarintexi, la amutu, mo faxama. I naxan birin naba lagine fi to bire, i naxan birin fala, i naxan birin naba, anaxa na birin kudon, i bara fa a birin nanjira be ga kire misimbi. A duniya mun sara ama yenden senara, ala xa won na fahamu. Ala naxa la tublawunna fi amwalikum. Ala naxa misilme be xifa Madinatul Munawwara, ina kel Makka. Ala naxa information fima woto siga fi Madina, wonu yahudi nanna funga wo informe ne, wonu yahudi naxe doxomana. Ala naxa wo famane mara yarabi gbegbe soto denira xili kanera ya wasiyara nafulira yetamasenira, wo famane ne gbegbe soto di. Ala naxa ma tuy nan naki nte fatantan alhamengara famane wuma tudi fi amwalikum, wo xa nafuli xa fe kui, wa anfusikum, anun wosete kan ni xa fe nfere fima lande na beyi ndifañi fima na difañi beyi. Ala naxan woma tumane kirin afiriyendi wonu yahudu nu nexe nasara nexe doxi. Wala tasma'unna, wallahi woman femana mede min alladina fatan mexira utul kitaba, kitabu naxan barso nexeyi min qablikum benu wotanga fa, wa min alladina woman famana mede mexe fanna ashraku nexe firin kafa alama adan kasira tora wayni gbegbera xilkane gbegbera mafale gbegbera. Alna kono wonna mera tokki, wonna toro way mera tokki, wonna jabaru way mera kiyoki. Wa in tasbiru, xawuna xawo sabari, wa tattaku, wona xa gaxo ala yara, fa inna dalika, wo sabari fi ala xa fima, wo gaxo ala yara, min azmi al umur, nanan findixi kewali tamma bambanxira. Ala wama wosimi wo xa lu nakine, ala xa wo lu naki, ala xa limaniya fi woma ga kiremisimi nexi bari tulmati wonna to fan keñama. Ala xa loxo gbeta fi woma, ala xa woma batti tongo, ala xa limaniya fi woma, ala xa lagine ke boro fahamu, ala xa won finde sabar mexira.